Díodh, very good fáilte go dtí an Páirc an Crocaí. De cluichí an léinniu an dun in éideann Baile Átha Cliath. Is Mickey Linden réalta na Fórne agus is DJ Cian captain na Fórne. Tá an aimseo go masra an seo Páirc an Crocaí. Is me se ruirí cinnig ein agus fáilte go dtí an GA beo. Ó Pás Eileen Mickey Linden, Graham McCartan, Gwalín ein tá go mórn, Brúin tá go Baile Átha Cliath a hocht, tugan McCartan a féin scór. Scór ein tak ag McCartan, Pás ein tak go Ross Carr go dtí Mickey Linden, Brú ein tak go Baile Átha Cliath Lynn Lancool, Immert ein tak go Mickey Linden, tugan Linden faoin scór, tá sé cuairthar an trasna agus scór ein tak go Mickey Linden. Ross Carr gad ag cé. Ross Carr gad ag scór. Scór ein tak Ross Carr. Irish scór ein tak sa Ross Carr. Pass ar fad go dtí James McCartan. Pún síolte go dtí Mickey Linden sa cúl. Linden pass McCartan ag scór an cúl sa film Hurley. Tá an Leroy Janish ag Farrell. Scór ein tak go Farrell. Ó Pás Eileen ó an duns cúlbar na Fórne. Graham Eileen Conor Dagan. Ó Pás go dtí Farrell. Farrell cúlí na Dagan. Dagan Pás go dtí Gary Mason. Scór ein tak Gary Mason. McCartan pass an spás le Linden. Linden limister sa cointe sa Baile Átha Cliath. Mickey Linden anish. Scór ein tak Mickey Linden. Micheál McGill pass mór go dtí Mickey Linden. Branoil Mickey Linden. Blaney Pún síolte. Linden Anshaw. Linden Aki and Pella. Linden scór ein tak Mickey Linden. Charlie Redman fós faoi brú. An dun fós faoi brú. Pinis go dtí a Baile Átha Cliath. Bhí sé seo Jackar ag an cúlbar. Tá sé imí ar foróil. Cur amú. Tá an fagó Sidge. Sin é tá an cluichí thart tá an bua ag an dun. Slán agus banat. An scór dearú a chéan cúl agus 2 cílín ag an dun agus 3 pointe ag Baile Átha Cliath. Is me se ruirí cinnig ein Slán agus banat.